Chini Tipra Motha Bubagra netrite sorkar phaimani yagulo chwng kwbangma manwi bo baklaikha, nono bo ang waini bwswk phai ma, waithano kakhna ma baklaimani. TTADC hapang phaimani yagulo nasikmani sate sate no chini je nangkukmani chini bukhuk chwngno kisa kisa khutung rignai, khutung duibar baklaikha, rignai waisa baklaikha. Haiphano masa musu kisa maya rok phano wngmano aphuru hai da. Tabole kisa kwbang no khokjakha. Chini bubagra jono kok rimani tongo aphuru bo. Tabuk kwbang rimaya phano ang nono kwbang khe rwnai sao. Mo ekmatro Tipra Motha no sombo, Tipra Motha sara rimaya. Age khutung ba CPM tongphuru baglai hinwi salai bo YouTube rogo. CPM tongphuru bago thikno tongo. Haiphano khok khogwi hui hui ma baglai ta. Jotono rimaya member rok, chairman rok simi bagwi nalai o, kisa kisa himnai rok simi bagwi nalai. Ang khe Robindra Bosal nang soka. Aphuru khe dulai chum chumui ma baglai bo dulai chum chumui. Tang sema? O khewi ma tlang ta. Hingke to nwng bui nukhai to hwnai ble. Hai tam se khe maya sa hwnwi. Tabo Tipra Motha le meeting kha khai se bago hai se. O keboni sahos kwrwi Tripura rajyo, ekmatro Bubagrani sorkar, chini Maharaj bwkha kuarni bagwi, chini Sir Purno Chandra netrite TTADC hapang ni je, o je obadan, obo chwng pogwi thangni kuk. Omo khe bwkha kuarni phunukma kwlaio. Bo khe bwkha kuarni bagwi, chini bukhuk chwngno, noto sio jotono, Tiprasarokni kanmung, chumung, ek somoyo kwmai thangkha. Age chini bukhuk chwng, chini bai song, college o pori phuru hwnjak bo wansa rok bai. Aphuru tongnai rok jotono sible kisa town o tonglai tei khangke, town o porilai tei khangke sari kanlai. Mane o chini bwrwchwng borok tei saimang kuk. Sari ma kanu. Age ro ek somoyo pura nog nog para para sari ma kanlai sible bwrwchwng rok hwnkhe rignai timme rok ni hai deba. Rignai kaha se kongwi thangkha. Tamni bagwi rignai tin bera dam kom khe manwi pailai. Phiya tabole dam kom thung, kwbang thung, bisi kanai le kwrwi kha, rignai borok soso no kanlai. Chini o culture, chini tradition, obo kha onek kusu. Age aswk kebo important diya chini kanmung, chini chunmung rokno. Kanlai ma bo kanlai nango. Nana nanglai bo nalai aswk tonglai. Phiya ba, tabo chini khutung bakmani bisingtwi, Tipra Motha phaimani bisingtwi, chini borokni bwkha, chini borokno hamjakmani, chini bubagra hamjakma rimani bagwi, tabo joto Tiprasa rok thansa khaiwi, chini bubagra ayuk lok thani chwng ma chirkao, chini ha 184 jona rajai thangnaini o bongso rokno tabuk bui khe ereng ereng nukliya, tabuk khe saimankha, o hao raja tongmani, o hani raja tabuk kwthang tongkho, o hani Tiprasa rok proja rok tabuk kwthang no tongkho, tabuk borok fight khai tongo, tabuk borokni ostro bai lorai khai tongo, sara India tabuk saimankha. Nok nukna Delhi rok thangphuru rogo rignai chama thwi bar kanjak hwnkhe, o khe chini bwrwi rok London o thangwi phai. Chini chwla rok London o thangwi chini culture, chini tradition, chini cultural dance mwsai phaikha. Prai 20 minute moto hwnwi sao Maharaj saka YouTube live ko, Facebook, social media o live thwi. 20 minute moto chini bwrwi rok mwsalaimani, chini chwla rok mwsamani, chini culture no twi mwsamani, chini dress nugwi. A London ni borok rok ek phuta kok salai, nasikmang nasikmang naitokjak twi uanajak. Je borokni kanmung, chumung, amswk khe kuchuk, amswk khe develop. O borok rok cheng haini ereng ereng yani mang tongo. Mane culture, tradition, thousands of phuru sibilai chini raja tongo. O Mizo rok ba nok sebe 100 bosor kaje ko borok ri kanman thik khe. Chini hazar hazar bosor raja chai thango chini chwng onek sibilai chini culture, chini tradition. Chini Tiprasa no tini sara world, sara India tabo saimankha, o Tripura rajyoni Tiprasa rokni borokni culture wngkha belai kuchuk. O rignai, o risa. Tamo jotono boi tamo lai program o hwnkhe Pradhan Mantri Tripura bo thangkhe tamo khai risa ma kanu. Wansa rok tamo khai o age muffler twi kaya ba. Tai khe Agartala thang nai di wansa rok ta khai muffler jaga risa twi jaga si borok masing jora hwnkhe. Chai deng kha, chaya deng kha, chini bagwi kaham no khe. Tiprasa risa no sonman ma ri khai. Oborok wngkha chini culture, chini tradition no chwng tisamani bagwino tini sombob. Obo chini bubagra netritwe tini taibo saimano chwng. Chini Tiprasa ni thansa no nugwi kwbangma tini North East ni borok rok, Assam haste ni hwntu, Arunachal haste ni borok hwntu, chini bubagra no jothesto sonman ma rw. Chini bubagra sudu Tripura rajyo ni leader ya. Chini bubagra no Delhi jora sonman ma rw. Rajaji hinwi ma sao chini bubagra no tini Amit Shah asolai borok. Mo cheng cheng rai. Chini bubagra no chwng jothesto sonman ma rinai. Chini bubagra wngkha chini leader, chini kandari. Bubagra je samani, obono chwng tini khaina nangdi. Ang ma samani bagwino, dirgho 30-35 ta bosor CPM rokno chwng jora ri phaikha, vote di riwi, lai ri ma rwlaikha, tamo man, tamo maya, kunu nasikmung kwrwi. Ebo chini bubagrani matro ADC o chwng 4.5 bosor kakha. Aswk bai CPM ni 35 ta bosor samung khaidi ebara chwng khaipai manai da. Chini MLA mangni matro 2.5 bosor kaya kho. Tabo buichono kok tisana chemo. Tabo khaikha Tipra Motha rok. Ang swngna muchungo aswk bosor CPM chalangkha, BJP IPFT sorkar 5 bosor, thangnai 5 bosor chalangkha. Tamo khaikha borok? Tamo khaikha? Mungsa bono khaijak maya. Nani Arjun Thakur o chini NC sir website khaikha, ang to doubt to. Ang 2.5 bosor koyok khaikha na, roti 5 theke 7 bar khaikha hai. Abo jono swngo. Kutung bangna rigine bangna simi ya. Chini nasikmung kha onek kotor. Chini hao chwng bai satokjagwi tongmani hoite chwng mukti mannai. Chini bwsa bwtwi, chini future no, chini thenang no chwng kaisa strong jagao, kaham jagao khlai klang thani, obo chini dai dai. Baksa khe ano sahoro, "Sir, o lama malaya khe chwng party yakar sinai," hinwi sao. Chwng ki lama kaisa ni bagwi chwng o party khailai. Tipra Mothani movement obo ya. Tipra Mothani movement wngkha chini Delhi o Greater Tipraland ni sanwi, Greater Tipraland chwng tubunai, chini bubagrani netritwe chwng Greater Tipraland tubunai, obo se chini swmai, obo se chini thinang hai se. Chini leader bubagra simi se. Tini sajora bubagra chini borokno kaham disao phunu.